pasupasu, pakiting do sitorop rambu. Sai anggiat ma masumasu Tuhanta marhite ulaonmuna tu joloan ni ari on. Dapotmuna ma pasupasu i. Sai ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamuna, sidohonon ni hami saluhutna hulahulamuna tu angka na mangihut. Songon i ma sidohonon nami di ho bere da, boi songon hamuna dohot boru i. Songon i di hamuna abangmuna, alai songon i do nuaeng abangmu kan. Maslaton pajorean hamu da, di na bere da. Jadi songon hata ni pasupasu ma dohonon nami tu hamuna. Asa bintang ma na rumiris, angkup ni ombun sumorop di luat ni Purbatua. Ditambai bere nami, pahompu nami. Ditambai Tuhanta ma di hamu anak diri boru torop dohot hamuna ma i. Emma tutu. Jadi hamu jam musi, naeng mangulosi hami tu bere nami, boru nami, pahompu nami. Dilehon sian na mamulai sahat tu na manuntupi, tong do diparrohahon hamuna. Amangboru, sai Tuhan ma mambalos haburjuon ni rohamuna i. Lae, ito, bere, tung songon i pe nangkining ulos na hupasahat hami tu hamuna, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni tondimuna, ate ito, bere. Lae, ito, amangboru. Asa hata ni natuatua ma dohononku. Harbangan ma dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu. Hata na uli, hata pasu, dohot tangiang na pinasahat ni saluhutna hulahula dohot na marholong ni roha tu hamu pargellengon nami, ampu hamu ma i martonga jabu. Emma tutu. Na matua sahat tu hulahula naposo, na marholong ni roha, na pasahathon hata pasupasu, mardongan ulos sitorop rambu. Nunga tung mansai las roha nami raja nami di haradeon ni raja i, marhite pambahenanmuna raja nami, tangiang nami ma tu Amanta Debata jala sisada tangiang ma hita. Ganjang ma tutu barita gabe barita horas, begeon ni angka raja i tu joloan ni ari on, marhitehon ulaonta sadari on, lumobi ma sian anak nami nang angka parumaen nami, nang di angka pahompungta. Saluhut pambahenan ni raja i, hatahon nami ma songon hata ni natuatua na mandokkon. Asa bagot ma tutu na marhalto, dolok na marrobean, di saluhut pambahenan ni raja i hata pasupasu dohot ulos sitorop rambu, horas ma hami na manjalo raja nami, sai lam tu gandana ma di hamu angka hulahula nami na mangalean. Nang songon di angka hulahula nami nang jumolo, parjolo manadingkon hita ala ni partingkian, dohonon nami ma tutu songon hata ni natuatua, napuran ma tanotano, ranggi ma siranggongan, molo tung badanta pe baru dao raja nami, anggo tondinta i hot ma marsigomgoman. Sahat ma di hamu hulahula nami, torshon hamu ma di na laho mamohol mangkopol. Jadi i do di ho bere, asa unang pinasahat ni roham. Pos do rohangku mamereng ho. Jadi molo hubereng, masibotoan do hita di on. Jadi au sangat bangga do mamereng ho. Uli pat ma ho ulaonmu, asa songon pahompu hulahulam. Jadi marhite i, na boi pasu-pasu i, tandahon na manungkun angka amanta. Di pos roha nami, angka tulangmu, pabenget ma, asa boi sude, nang pe ho siampudan, boi do ho gabe hatopan ni keluarga i. Na boha do nai, bere? Jadi marhite i naeng tubuhon nami hamu tu bagasmuna, dison ulos sitorop rambu. Dohonon ma songon situatua, asa tio ma i sumur ganjang ni bondar. Di berengku dohot borungku, gabe ma hamu siganjang umur, jala tongtong ma sitorop i. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Di mana tadi dohot ulos on sitorop rambu on, leleng ma hamu mangolu. Jala gabean horas-horas. Emma tutu. Jadi, on pe di hamuna pande nami. Jadi. Asa tubuhon nami ma bere nami, boru nami, tu bagas nang boru nami, baen damang ma musik na partusi. Horas. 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 Boleh uji di mana ya? Jadi ma amangboru, ala naung tubu hami bere nami boru nami tu bagasmuna, on pe asa huambuat hata denggan i, hata na uli dohonon nami songon hata pangampuan, asa di angka hata na uli na pinasahat ni angka raja, na tutu di huta, tarlumobi ma hami saluhutna hulamuna, denggan ma ampuanmuna i, martonga ni jabu. Patutu. Horas ma hita. Gabe ma jala horas.